Kilka dni temu byliśmy w dość chłodnej, zamglonej Szkocji, a dziś znajdujemy się w pięknej miejscowości nad samym jeziorem Balaton. Pogoda jest naprawdę cudowna, mimo że nie jest to pogoda do opalania, to jest naprawdę sympatycznie, także pogoda nam dzisiaj bardzo sprzyja i sprzyja również temu, żeby dalej eksplorować Węgry. Za mną właśnie piękny Balaton. Węgrzy nazywają Balaton swoim własnym morzem, dlatego że nie mają dostępu do morza. I powiem Wam szczerze, że można odnieść takie wrażenie, patrząc na daleki horyzont i tą obwijającą się o brzegi wodę. Balaton ma 14 km szerokości i około 77 km długości. Także zdecydowanie można odnieść wrażenie morza. Dziś Wam płyniemy właśnie promem z jednej strony jeziora na drugą. Całość to około 14 km, a czas płynięcia to około 10 minut. Słuchajcie, popatrzcie, jaka tu jest piękna woda. Niesamowite, ten kolor przypomina totalny turkus. To ja się zastanawiam, czy oni przypadkiem czegoś nie dodają do tej wody. To jest aż niemożliwe. From the way that it used to be, yeah. No matter the distance, I want you to know that deep down inside of me, tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never want